Пии аймаандағы Улуғ Нонып аал чӧбінзер тӧрт аал кірче. Анда прай 1200 кізі чуртапча. Хакасия пу чылда хайди чуртаан, пу муниципальнай пӱдіс ідӧк тоғынған. 7 айға кӧрілген бюджеттің ахчазы тоозыл парған, амды орындағы ӱлгӱнің толдыразынаң чонға полыс оңдайы чоғыл. Аннаңар даа полза, республиканың ыраххы паза кічіг аалларны тилідер программазы хоостыра пу чылда аалларда андағ-мындағ тоғыстар идерге маңнанғаннар. Піс чоллар Улуғ Ноныпта отсыпать полғабыс, анда предпринимательлернең договор ит, ікі улицаны тоже дорожный фондтың хоостыра светильниктер, ниме, чарытхабыс, Улуғ Ноныпта ікі нименең сығара. Паза пістің пу кічіг аалларға программаларға кіріп, Кічіг Ноныпта, Усть-Сооста, аның алнында тоғыстар иділ парғаннар. 17 чылда пістің Хызыл Харасуғда детская площадка, анаң ікі скважина бурить полысханнар и, ниме, ограждение кладбища ит салған. Ізеніс пар, 2018 чылда сағынған сағыстар толарлар. Итчең киректер иділерлер. Республика пазы Виктор Зимин молҷаан: наа чылда чуртас чахсы саринзар айланар тіп. Орындағы ӱлгӱлер ағаа ізеніп, постарының алнында андағох пӧгіннер турғысчалар. 18 чылға пістің, хайди тигі, піс ол, ну, чолларның и освещениенің хоостыра ідӧк тоғыс апарып, анда Виктор Михайловичха Усть-Соостың кізілері, ниме, пічік пасханнар, нимеде, Усть-Сооста мост и чол идерге кладбище. И Хызыл Харасуда пістің ещё анда водонапорная башня, ну, аар, хомай состояниеліг тигенде. Аны ам ремонт идерге или началирға. Улуғ Нонып аал чӧбінде чонға тоғыс чоғыл. Кізілер мал-хус тудып чуртапчалар. Ыраххы паза кічіг аалларны тилідер программа мал тутчатхан чонға чахсы хабазығ пирче. Паза чонның чуртазы нииктер оңдайлар аалларда тарапча.